Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale ndi alongo mwa Ambuye pano pa tilankhuleni Ambuye pamene tikupitiriza kukhala pafupi ndi Mulungu. Osangoti kukhala pafupi naye ayi, koma kukhala pafupi nkumamumvetsera Mulungu. Osangoti kumumvetsera Mulungu, koma kukhala pafupi kumumvetsera Mulungu nkumachita zimene Mulungu akufuna kudzera mu mawu ake opatsa moyo. Leronso Mulungu akutitananso kuti timvetsere mawu ake, ndipo mawu ake oyamba akuchokera mu buku la Genesis mutu 3 kuyambira ndime ya 9 kulekezera ndime ya 24. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Mariko mutu 8 kuyambira ndime ya 1 kulekezera ndime ya 10. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Yesu adyetsa anthu oposa 4,000. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pasanapite nthawi yayitali, anthu ambirimbiri adasonkhananso. Pamene Yesu adaona kuti anthuwo alibe chakudya, adayitana ophunzira ake nawawuza kuti, ndikuwamvera chifundo anthuwa, chifukwa akhala nane masiku 3 tsopano ndipo alibe chakudya. Ndikangowabweza kwawo ali ndi njala chonchi, alefuka pa njira, chifukwa ena achokera kutali. Ophunzira ake adamufunsa kuti, anthu ochuluka choterewa munthu angawapezere bwanji chakudya chokwanira kuthengo ngati kuno? Yesu adawafunsa kuti, buledi ndiye muli naye mngati? Iwo aja adati, 7. Apo Yesu adalamula anthu aja kuti akhale pansi. Kenaka adatenga buledi 7 uja, adathokoza Mulungu namunyemanyema nkumupereka kwa ophunzira ake kuti akagawire anthu aja. Ophunzira aja adawagawiradi anthuwo. Adalinso ndi tinsomba towerengeka. Yesu adathokoza Mulungu chifukwa cha tinsombato, nalamula ophunzira ake kuti atiperekenso kwa anthu aja. Anthu adadya mpaka kukhuta. Adatola zotsala nadzaza madengu 7. Anthu amene adali pamenepo, amuna okha adalipo ngati 4,000. Pambuyo pake Yesu adatsanzikana nawo anthu aja. Kenaka iye ndi ophunzira ake adalowa mchombo napita ku Dalamanuta. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu akudyetsanso anthu ochuluka. Uthenga umene tawerenga lero umapezekanso ngakhalenso mu uthenga wa Mateyo, umenenso Ambuye Yesu akudyetsa anthu ankhaninkhani. Komatu uthenga wabwino wa lero ukutisira maphunziro akuya ife ngati Akhristu masiku ano, ife ngati nzika za dziko lino la Malawi masiku ano. Poyambirira tikuona kunena kuti Ambuye Yesu akuwamvera chifundo anthu aja, nkuwayitana ophunzira ake kunena kuti ndikuwamvera chifundo anthuwa chifukwa tili kuno nkuthengo komanso takhala nawo nthawi yayitali osadya, anthu ali ndi njala. Koma ndikawabweza kuti apite kwawo, ena mwa iwo ayamba kugwa pa njira chifukwa cha njala. Ambuye Yesu kodi ndi chifukwa chani akufika powayitana ophunzira ake? Akufuna kunena kuti poyambirira pomwe agawane nawo ntchito ophunzirawa. Sakufuna kuti Ambuye Yesu awadyetse anthu zikwi okha ayi. Akufuna kunena kuti awadyetse mogwirizana ndi anthu. Sakufuna kuti lero Ambuye Yesu adzidyetsa anthu paokha ayi. Akufuna kuti adyetse mogwirizana ndi inu aboma. Sakufuna kuti Ambuye Yesu awadyetse anthu popanda ife kutengapo gawo. Akufuna kuti awadyetse mogwirizana ndi ife ampingo.
sakufuna kunena kuti Ambuye Yesu awadyetse anthu paokhayi, akufuna kuti awadyetse mogwirizana ndi wina aliyense paikha, mogwirizana ndi inu komanso mogwirizana ndi ine. Tikuona kunena kuti anthu aja pamene Ambuye Yesu akufuna kuti agwirizane nawo limodzi nkuwagawira ntchito yodyetsera anthuwa, anthu akuona kuti akukayikira mpaka na Ambuye akuwafunsa kuti muli ndi buledi mngati. Out of all the food zimene anthu adakatha kukhala nawo, Ambuye Yesu akuwafunsa za buledi. Ati kodi muli ndi buledi mngati? Ndi funso limene amene kuti alilandire molilingalira kuti kodi n'chifukwa chani pa zakudya zonse akutifunsa buledi yekha. Komatu sadalilingalire funso limenelo. Akunena kuti anthu aja akunena kuti tili ndi buledi musanu ndi muwiri yekha. Ndiye kuti mwachidule tili ndi buledi 7. The number 7 kumbukirani kuna kuti mu Baibulo imayimirira completeness, kapena kuti zinthu zofikapo, zinthu zochuluka, zinthu zochuluka bwino, zinthu zofikapo, zinthu zochuluka bwino. Komatu iwowo kuti azindikire kunena kuti buledi amene ali nawo ndi wochuluka, amene kuti awawerengenso Ambuye Yesu amene ali buledi wopatsa moyo. Komatu akuwerenga buledi amene ali naye, koma nkusiya kuwerenga Ambuye Yesu amene ali bulediso wopatsa moyo. Timakhala nazo njira zothetsera mavuto, komatu sitiziwerengera konse. Timakhala nazo njira zothetsera mavuto, komatu sitizilabadira. Timakhala nazo njira zothetsera mavuto, komatu timazika pambali. Lerotu ophunzira Ambuye Yesu akuwerenga buledi nkusiya buledi ochuluka amene ali Ambuye Yesu amene ali buledi wopatsa moyo. Mwinatu moyo mwanga ndimayenda ndi Ambuye Yesu nkumakumana ndi mavuto, koma osawatenga Ambuye Yesu kuti alowereremo mavuto angawa. Mwinatu moyo mwanu mmakumana ndi mavuto, koma nkumalephera kuti mwayitana Ambuye Yesu amene mumawakhulupirira kuti alowerere mavuto anuwa. Ambuye Yesu tulero akusidwa sakuwerengedwa ndi ophunzira ake. Ngati pali chinthu chimene chimandiseketsa ndikakhala kuti ndikuganiza kuti ndataya ndalama kapena ndasowetsa ndalama. Nthawi zambiri chimene chimachitika nchonena kuti ndimakhala ndikusakasaka ndalama, kupita uku kuyang'ana kwatsekula mu wardrobe, kuyang'ana mu chikwama ichi, kuyesera kuyang'ana mu wallet kuti mwina ndalama ija ndiyipeza. Chimene chimakaseketsa nthawi zina zake umasakasaka ndalama ili nthumba. Nkudzazindikira kuti ndalama kodi imafuna ija kuti ili nthumba. There is even a scenario imene umatha kumaganiza ngati ndalama waitaya koma ndalama ili m'manja. Ilipo nthawi imene timaganiza ngati tatayika koma Ambuye Yesu tili nawo, tungena kuti tiwawerengetsere ngati buledi wopatsa moyo. Ophunzira a Ambuye Yesu akulephera kuti awerengetsere Ambuye Yesu ngati buledi wopatsa moyo. Komatu Ambuye Yesu akuonetsadi kuti ndi buledi wopatsa moyo chifukwa akuchulukitsa buledi amene ali pafupi nawo. Komatu china chimene ife tikuphunzira kunena kuti Ambuye Yesu atachulukitsa buledi uja sakutenga kumakagawira anthu ayi, koma akunyemanyema buledi uja nkupereka kwa ophunzira ake aja akupita tsopano nkumakagawira bulediyu kwa anthu ena. Ophunzira a Ambuye Yesu amene tikugawa buledi ndinu amumboma lero. Ophunzira a Ambuye Yesu amene tikugawa buledi ndi ife amipingo lero. Ophunzira a Ambuye Yesu amene tikugawa buledi ndinu akhristu lero. Ophunzira a Ambuye Yesu amene mwene umagawa buledi ndinu amalawi nonse lero. Koma kodi ophunzira a Ambuye Yesu alero akumachita chani? Akawapatsa buledi onena kuti akagawe, amachotsapo buledi wawo nkukasiya kaye kunyumba, ochepayo nkumakapatsa anzawo. Kodi ophunzira a Ambuye Yesu alero akumapanga chani? Akawapatsa fetereza onena akagawe, amamba akayaona, osati kuti ndani amene ali ndi njala ayi, koma ndani amene ali ndi njala koma ndi m'bale wanga nkukampatsa kaye ameneyo. Kodi ophunzira a Ambuye Yesu alero akuchita chani? Ophunzira a Ambuye Yesu alero akawapatsa buledi akumabapo buledi wina nkukayika kwa akaunti kwawo, kenaka buledi winayo nkumagawa kuti kamangireni buliji. Ophunzira aja sadachotsepo buledi uja. Amalawi lero Mulungu akufuna kunena kuti nanunso mumuthandize kugawa buledi. Buledi wake wangokupatsani kuti mumuthandize kugawa, musabepo. Aboma lero Mulungu akukuyitanani kuti mumuthandize kugawa buledi. Ntchito yanu ndiyo kugawa bulediyo. Mulungu akupatsani, landirani, kaperekeni kwa anthu amene akumufuna bulediyo. Posayang'ana kunena kuti kodi amene ali ndi njalayo ndi m'bale wanga kapena si m'bale wanga, kagaweni bulediyo. Amipingo lero Mulungu akukuyitanani kunena kuti kagaweni buledi, koma musayang'ane kunena kuti kodi ameneyo timapemphera naye mu mpingo limodzi kapena ayi. Ntchito yanu yongolandira buledi, kaperekeni bulediyo kwa anthu amene Mulungu akufuna kuti awadyetse. Bulediyo si wanu yekha. Bulediyo ukupita kwa anthu amene Mulungu akufuna kuti awulandire lero. Tikuvanso kunena kuti Ambuye Yesu adalandira tinsomba. Komatu tinsomba tija ngakhale litali lochepa, akuyamba ndi kumuthokoza Mulungu. Tangoganizani mudalino, tangoganizani daline, tinsomba tochepa. Can we be bothered to thank God with the little that we have? Tidangoti tochepa kalete ndiyambeni kudya tigawane. Komatu Ambuye Yesu akuyamba ndi kuthokoza Mulungu. We should be able to thank God with the little that we have.
Kumbukirani madalitso a Mulungu sanani sachepa. Pamene ife tamuthokoza Mulungu kumakhala ngati kubweranso kwa iye nkunena kuti Ambuye pa zochepa zimene mtili nazozi ndikuti zikomo. Ndipo Mulungu akaona kuthokoza kwathu amakhalanso okonzeka kuti atiwonjezere, and the little became enough. Ndi chifukwa tikuona kuna kuti mapeto pa zonse anthu aja adakhuta. Chifukwa chani? Ambuye adayamba kayamika Mulungu, and the little became enough. Zochepa zimene inu muli nazo zingathe kukwanirani koma muyambe mwamuthokoza Mulungu pa zimene muli nazo zochepazo. The little become enough. Zimene anzanu amakupangirani moyo wanu wa banjawo muziyamikire, and the little that they are doing will become enough. Koma lero timalephera kuyamikirana, koma lero tikulephera kuyamikirana, koma lero tikulephera kumuthokoza Mulungu. Chifukwa mwina zochepa zimene tili nazozo zimangonekabe zochepa. Chifukwa tinthu tiwiri timene tili natoto timangonekabe tiwiri. Let us thank God with the little that we have, and the little will become enough. Kenaka china chimene tikuphunzira nkunena kuti Ambuye Yesu atawadyetsa anthu chakudya, tsopano ati akukwerano tsopano chani? Akukwerano tsopano boti akunyamuka akupita ku dera la ku Dalamato. Mungathe ndikhulupirira kwena kuti ndikoyamba kumvako dzina limene li mu Baibulo, dera la Dalamato. Ena akatswirena Baibulo amene kuti dera limene linali dera lija la Mariya wa ku Magadala. Komatu akatswiri sadatsindikebe kunena kuti dera limeneli ndiliti. Ndipo the general consensus nkunena kuti dera limeneli kunalibe. Nanga nchifukwa chani akutchula dera limene kulibe m'malemba oyera? Ambuye Yesu akumaliza ndi kulowera ku dera kumene kulibe. What a dramatic ending. Kufuna kutiuza kunena kuti where you are going is not as much important as where you are coming from and how you live with the people where you are coming from. Kuti kumene ife tikulowerako sikofunika kuposa kumene ife tikuchokera, komanso sikofunika ndi momwe anthu tawasiyira kumene tikuchokerako. Anthu ambiri tikamachoka pamalo timaona ngati kuti kumene tupitako ndiye nkwanzeru. Tikamachoka kumudzi upita mtawuni, uchoka kwa Jumbe kupita kuna Ncholi. Ndi anthu ako a Jumbe anyozeni, hayi ife tupita mtawuni, kumudzi kwanu kuno takusiyirani, muzingogwirana ufiti kuno. Where you are going is not as important as where you are coming from and how you live with the people. Anthu ena atu tikamachoka timachoka titanyoza, titasambwadza. Koma Ambuye Yesu popita ku dera limene lili non-existent akufuna tiphunzitse kuti kumene tikupita akuti sikwaphindu, chifukwa kuli kosadziwika. Mwina atu nanunso kumene mmalowera sikwaphindu kusiyana ndi kumene muchokera. Chifukwa chonene kumene tikuchokera kuli phindu, mwanji tiwasiye anthu ali ndi chimwemwe. Ambuye Yesu akuwasiya anthu lero atakhuta. Lero Ambuye Yesu akuwasiya ali ndi madengu 7 azotsala kuti angathe kutenga nkukadyetsa anthu. Inu kodi mmawasiya anthu mutatani? Maybe where you are going is not as much important as where you are coming from. Amen.